Таң атып қалды. Досым әлі ұйықтап жатыр ма? Oyan! Tağı da kayda gelin. Özün koy tırma jatkan. Tonu kaldım, sen kaytar. Jait. Maksatım seni oyatu et. Maksatıma jettim. Kaytadan köpeme jatkısam olmay ma? Jağalğanda özüm tırdım dedin koy. Ay Sultan. O, tırdın ba? Aline, endi osı ite. Ertte tıratın tek men koy. Ertte tırgış bala. Bugün kanday kün ekenin umut kalmağan şağarsın ya? Anamızdın tuğan günü koy. Ay Sultan, ben seni ötürük istep durma desem, sen şınımen de umut kalğansın ba? Jok, umutkan jok bun. Aşin, ne işlerimde bilmey tırmağın koy. Şarayt, köp oylan ba, tanğa şişemiz kaz soğup kalat, kettik. Dostum, kalayşı, öz ananın tuğan günü umut kötüge bola da? Umutkan jok bun. Şay aşin esimden şıp ketipti. Sen kederge keltirme, kuşak bol jatırtır. Özüm de neşe alanda bilmey tırmın. Atanam oydı? Şumuska etken, keşke gelgen gezegen biz tosun sayıdayın dıp koyu gerek biz. Sonra ne istiyor oğret? Dastarhan jasayımız, sayılıq dayındayımız. Onda men kazır neşe alaytımdı koreyim. Ay Sultan özün oylan almaysın ba? Barlığın osu smartfonan qaray beresin. Әй, көзің жауырып бастады. А, жоқ, енді болған смартфонның қатысы жоқ. Әшін, ұйқың қанбай қалған ғой. Жарайды. Олай болса мен дастархан жасайын, ал сен сыйлық дайында. Келістік пе? Жақсы. Қазір бірінші таңғасымызды ішіп алайық, сосын мен үйді бір жинастырып шығам, ал сен өзіңнің бөлмеңді жинауға көмектес маған. Жарайды. Süper dost. Sen men dostumsun ya? Ya. Sen men jaqsı göresin ya? Aline? Men ne aytsam sen sonu jasaysın ya? Aline jasay. Onda men anan tuğan günü sıyıqtan alıp ber. Oy. Dala şığıp oyın oynayıq dep aytama desem. Eli men anan tuğan günü koy, mağan sıyıq kerek. Jarayt. Onda tañda. Қой. Жарайды, онда міне. Қой. Ну, оңай ма? Жарайды, онда міне. Осы, осы. Осы ма? Анам қуанып қалатын болды. Ай қайдам. Неге? Өйткені аналар, бұндай жылтырақ емес, өзіңнің маңдай теріңмен, өз қолыңмен жасаған нәрсені қызығады. Ал Сақина асырға деген не ол? Қазір тағады, кейін басқасын сатып алады. Ал өз қолыңмен жасаған нәрсе, анаңның жүрегінде мәңгілік қалатыны сөзсіз. Онда мен сыйлықты өз қолыммен жасаймын. Сенімсің бе? Әрине, бірақ сен кішкене көмектесесің болды. Жақсы. Осы Ай Сұлтан өз заттарын жинауды қашан үйренеді екен? Аха, былай қарай бүктейді. Сосын былай қайсықты. Аха, былай, былай. Ха, болды. Не? Былай қарай бүктейді. Былай, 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 былай. Сен көмектесінші?
Bağan, mına sıylığı ınap tırgan jok. Ne şey olayımız? O, taptım. Otbasının suretini salıp bersekşe. Al men suret salamaymın. Men sağan kömüktesem? O üşün ne gerek? Ya saspa, özün tamam. Hey, kerekimiz? Nege? Endi men anam tuğan günü bolğasın zattardı özüm satıp alıp berim kerek emes pe? Kerek. Tıңда, ендеше не алу керек екенін айтай. Біріншіден, ақ қағаз, қылқалам, түрлі түсті бояулар. Міне, осылардың барлығын алсаң, жетеді. Енді мен бұған ақшам жетпейді ғой. Жарайды. Ендеше, ақ қағаз бен түрлі түсті бояу алсаң жетеді. Кеттік пе? Қайда? Дүкенде? Әпкеммен өзім барасың ғой. Ал мен не істеймін? Sen o iş yerde jinastıra salış. Jarayды. Әпке, босадыңыз ба? Қайдағы мына бөлмеде сенің заттарың шашылып жатыр, осыны жинап үлгере алмай жатырмын. Қазір айтам, жинап тастайды. Кім? А, ой, өзім айтам. Тезек түгенге арпа төгеріп болды. Тағы да тәтті аласың ба? Жоғы, енді анам туған күні. Соған айтып сурет салам. Сен сурет сала алмайсың ғой, Сұлтан. Үйленем ғой енді. Тезек барып кетерші. Қазір үлгермей қалам. Жарайды, барып кине бер, мен мына жерді жинап сайын. Жинастырып қойып едің ғой, шашып тастағансың ба? Кешірші, әдет болып қалыпты. Сен мына бөлмені жинастырып қойғансың ба? Әрине, кілемді шаншорғышпен өттім, еденді жудым, екі рет. Сосын бөлменің ауасын желдеттім. Бұл мен үшін тіпті емес. Онда мен қазір кінем, сен мына жерді қайтадан жинастыра салшы я. Қалайықшы, е? Соны айтам. Сен? Шашып отып қой. Сен көп зат көтерген де жоқсың ғой. Енді сіздің көтергеніңізге қарап шошақ болдым ғой. Сенмен сөз таластыру мүмкін емес. Маған көмектесің ғой, е? Білмеймін. Мен отбасым сүретін салайын деп жатырмын. Ал мен дастарханды дайындайын деп жатырмын. Онда бір-бірімізге кедергі жасамай қояйық. Жарайды. Сен сонда қоғышақтан адам пайдалдың ба? Ерден? Мәсі саған, күшті ғой. Қазір біз бір сила жасап алайық, тосын шақырты олам, е? Сон жаңа ұзақ қайда болдыңдар? Жаңақ сөйетін, құста қайдашы? Бірінші алдымен сөйретін салып алайықты. Сосын шығарасың ғой, е? Е, сосын шығарам. Келістік. Бәрін алдың, е? Мына жер сүрет салуға жарамайды. Басқа жер табу керек. О, осы жер болатын сияқты. Әрине. Бірақ қайда саламыз? А, қазір. Мәсі. Тоқтай тұр. Сен түрі сүретші ұқсамайды. Қазір. Хап. Хап. Енді бастай берсек болады. Жүр. Ай Сұлтан! Ай Сұлтан!
Мәссаған, әпкем шақырып жатыр. Неге істейміз? Саспа. Бар, тез бар кел. Кеш маған өтешір, орындықтағы. Безендіріп болдық. Енді мен мерекелік дастарханға кірісейін. Ал мен өзімнің сөзімді аяқтайын. Жарай. Мен болдым, кеттік. Мәссаған. Мынаны мен салдым ба? Әрине. Тұрай тұрш. Сағат қанша болды? Сағат 6:30. Ананың келетін уақыты болып қойды. Тезірек сонда барайық. Жақсы. Шыққан сияқты. Дайын тұр, дайын тұр. Туған күніңіз бе! Алтындарым! Анашым, мына гүл сізге. Рахмет, қызым. Бүгінгі туған күніңізге орай жасалған мерекелік дастарханға тәрлетіңіздер. Онда біз мерекеге сәйкес киініп алайық. Аха, жүріңіздер. Анашым, мен мынаны барлық өзім жасадым. Қызым, рахмет. Менің де саған арнаған сыйлығым бар, қасқыр. Не істедің екен? Та-да, туған күніңмен. Кешір. Менің де қосымша сыйым бар. Ол қандай сыйлық болды екен? Маңызды емес, бүгінгі сыйлықтарының ең кереметі, ең күшісі бұл менің балаларым сыйлады. Қазір күле тұрыңызды. Охо, не деген керемет сен? Қолым сен бүйтіп сурет сала алатын ба еді? Сол айтып. Әне. Не деген керемет сурет? Мен бұны төрге алып қоямын. Менің балам суретші болады айналайын. Ал енді сыйлықтарымызды бердік. Ой, болса торт жейін. Дұрыс, әне маған тортты бер жерінде, мен сендерге бөліп жіберемін. Әкесінен алып жеңіз. Қандай керемет дастархан қызым. Manda.